Bonzour. Azordi nou pou gete ki manier nou poz kestion. Dan nou lavi toulezour, nou poz boukou kestion. Kifer nou poz kestion? Nou poz kestion pou gagn enn linformasion ou enn explikasion. Ena de manier nou poz kestion. Kestion ferme, kestion ouver. Dan sa parti la, nou pou travay lor bann kestion ferme. To'nn pare? Anou ale. Ekout sa konversasion la atantivman. Bonzour. Bonzour, Léa. Se Chloé. Eski to bien? Wi, mo bien. Ki manier? Mo korek. Kisannla ena bann desine kot twa? Mo ena bann desine. Ki tit bann desine la? Tintin. Kot sa to ti aste bann desine? Port-Louis. Eski to kapav pret mwa, silteple? Wi. Kan mo kapav pas pran bann desine la? Azordi mem. Eski mo kapav vini 2 er? Wi, 2 er. Eski to finn remarke ki bann repons Léa ti direk ek rapid? Eski to kone kifer? Se parski li finn reponn a bann kestion ferme. Enn kestion ferme, se enn kestion kot repons la direk. Nou kapav reponn par wi ou non. Nou kapav reponn par enn ou de trwa mo. Nou osi kapav reponn par bann mo ki ena dan kestion la. Anou get inpe lexanp kestion ferme. Eski to le fromaz dan to dipin? Wi. Eski ou'nn gagn dimal? Non, mo pa'nn gagn dimal. Ki kouler papie to le? Ver. Komie kreyon kouler to ena? Mo ena 12 kreyon kouler. Kan nou pou revinn restoran? Nou pou revini mwa prosin. Anou rezim seki nou finn aprann azordi. Nou poz kestion pou gagn enn linformasion ou enn explikasion. Enn kestion ferme, se enn kestion kot repons la direk. Nou kapav reponn par wi ou non, enn ou de trwa mo, ouswa nou kapav redir mem mo ki ena dan kestion la. Lakaz, to kapav fer sa aktivite la, kot to poz bann kestion ferme a to bann pros. Ouswa, se to bann pros ki kapav poz twa sa bann kestion la. Kouma to apele? Ki laz to ena? Dan ki klas to ete? Kisannla to meyer kamarad? Ki to pla prefere? Eski to ena zanimo konpani? To kapav osi rod bann lezot lexanp kestion ferme. Mersi pou to latansion. A la prosenn!